Autonomous Council pen ciri pharo alongle naga phan chojorlongle pusi EM Amar Singh Tiso lamklar pipon. Kenel kasalam tang ningkan kepleng terapita utor phanglok pet arat sai kachu tiki jialang long dondelang. BJP atum det si sanglong choji kwa lama puthak avijit kro ningkang samse chepaklang. Karbing lung life birta karjoji phane chong hong ding bang pubang phidor phan setami nilihin pen kardom ang bajiriklo kardom nilimen sami juli baby non arjik tha birtang ton pen. Social media long coursing terona hin pen kapaklang pot. Naga phan chiri pharo along le KEC pen kepega hukum kipi buke ahokali. Lasi bangswa sailang no ke klem thaba tuma phan prabjin pen tarli ponsi ingsai pon popusi EM Amar Singh Tisu pangdak pon. Na horjang na hawaralong chiri pharo along le KEC pen naga phan long le kepega hukum kipi pon pu social media long khorsing terona hin pen kapaklang pon alam ke kachoro pajir pondo. Bonta alang li kepaklang pon alam ke ahokali athe KEC pen naga tuma phan long le pek long le lapen bangso along le ahukum maluke komania tumsi kaselam thap lasi lapusona sailang no ke klem thap mate KEC aphan apharlo kacho jora tuma phana bangke prabjin pen pataripsi kangsai kipi ponje aphan lamhoi pipon popusi piniani kangsama por pherangkia mai ke pha hon KEC Land and Revenue Saikam EM Amar Singh Tiso lamklar pipon. MLA Dorsing Rong Hang Kachetong Dun Perangkia Mayalong EM Tiso Sang Hua Hin Pen Kachuning Ripona Tenke Kevangji Langa Porahut Horsing Teron Alang li KEC Aphan Jong Dun Tap Tera Ahok Alam Karju Pen Bidi Surya Bangle Nang Pachoy Dun Rong Sonte Mesenji Puta EM Tiso Ning Jepon Apol Cipi Pachololo Pini Nang itu Hang ke Hang Jaseme dalam Tigala Pano Horsing Teron Alang li Hin Pen Jitu ke paklang pon ciri pharo naga tumpang longle kepek pon pu order lasi teron asangho ahin pen labangso ciri pharo alongle kepek pon pu order alo ke paklang thega pot chorolo lapen ke te bon sita inside pen ni tum lang pondo secretary yaro kadong wetum pen pini ni tum da konsilong inisi lang pon pamekalo labang so order ke Karbiang Long Autonomous Council penle ke patlang pon kali bazi teron samopan jasebet pet pen kachuni ni kang tunga bang la bahlo je ke wangji apor hut council aphan pusit sera Ahok alam Karju pen Bidi sore nang pidunia fansi alang li phanta chuning rim lasi labangso order bangke ahok kali lapen ke labangso order munida bangke keme ke hinodo labangso keheno amune ta chumsi lahai choklen chodamlo Karbiang Long Autonomous Council phan nomlo ke banje phan lasi lasona bang tu aphan sitame nitum prabjin pen alang phanta kangsai ponji kenep ponji kadok re phansita me nelitum law and order ahin aphansita me nelitum order pinangkop la benke Karbiang Long Autonomous Council ini tuma CM sa tuliram longhang jasemet peda bangke long lia bange chinghon pik la sialang ni kaita Ninja geographical boundary area alam, lape inter state boundary alam, inter district boundary alam, melasi, lape ke Karbiang Long Autonomous Council pen kepathik pondo, ciri poket pen abisi lo pulante executive committee along si long le pekunji, enggak ke ciri pharo isi duko, melasi ladak penta ilitum klan daglo labang ke picu pai alam ke. Halapu Karbiang Long pen Nagaland ahoy Jasemet Lahorijan
dudu koloni borlengri chotolengri kania tokbi kiling arong malom aron repen ke do hon the meme don pharokre phosose bangladesia tuma phanta laswa chek luangbong ki priya sai dengpon poputa em amar singh tisu pangdakpon kacikim dolo nilitong record dolo laben kania topi arong sitame Bangladesi atum 150 houses dohoda laben non herjong labang sohok tangbong ladak 180 la horizon along ladak non cikim bonglo lata honte meme a Bangladesi atum laben labang so area pen non 180 bagdo kachikimi lapen apran pen pangrut pelo tete 1500 bagdo da Bangladesi adon loksi dudu kuluni adung lo non cikim bomta lasi lamang so kadobabe aron reven se latun kedo lapen aron reven se kepek atum sitame kepek pon lasi karbiang long autonomous council bangke lape zero tolerance lasi ilitum siam sarkai to puwe aron reven ke do tum phandon dante lage eviction bangke claim ponvek po alang tumar artung ponvek po lapen ahemare sitame sorkar aron ating pen eviction dan claim ponvek po pusi la ciklo izonang po labang si eviction dan claim pon po pusi pinirara phanta pachinilo lapen nang litum kado weta chinilo yelapu lamding lo danat sitame forest along le aron re nang kache rai kado we sitame forest department karbiang long autonomous council pensi kado weta eviction pono free pon edola sontak sa khodata aron re pensi kado rasi la so ponan se me la eviction bangke claim pon iku prapjin ta Sarjip Katha report Karbi Anglong live Lakha Kreisi Langpher constituency angkang volongkoma jipen kilometer trok kahelo uttor phonglok per araratum sai ka chutikia por atengpen lang longdunang jipura irrigation sai ka mahin pen canal selampon lo puvoi phita raratum sai chutiki japhan lang longdun delang Aho, peneng pen ningkan ke baprang KAAC long Congress kachari bomahut upper phonglok perarat kidu lake Karbi Anglong pen hojai district hoya longsi kidu araratum lo hala bangso hawar araratum sai kachutikia phan abangke arve alang phan cholsi chikilo jongsi arve kavedara ningkan pulote sai chuti kilong le det laputa dolo bangso phuthak irrigation sai ka matung pen langchari damsi kangkia royal long pen upper phonglok perarar phan misen sai kachutikia lang piponlong jipura longle kibu pen setami canal selamponlo Bangso kenal kaselam pona jok sai ka chuti kia lang abangke matha jok bupusi rara tumpen aning chethi ponlo Kardom non nili dobom lake Langpher constituency yang kang honglok pet hawarolong sini lidu lasila bangso hawarolong pining RV kadurip pi ka joini rara tum sai chuti ki tum chili ka chowar jo khanantar lang kawi lo bangso ka siksa katurado lasi kedamtang kenanganing kana prang lo ladak labang so hawarlong isi hojai district pen Karbi Anglong labang so ahoy long isi alang roy do labang so alang roy kaki roy pusipu ladak dak hawararar pan government pen kang hona joini ladak isi alang ting bunai pilo lang ting aben la so lang ting pen hin kenel pusitami bonai pilo Bontara bangso kenal selam det penapi pinirni anta sai ka chuti ki japhan lang longpon pe lang pusi radatum pen ningje pontu radatum aninga rompen ningje thelo bonstame pinirni abangke ningje thenaga sonsi nang mandetlo radatum bangke la bangso kenel lang non puan ta long dilang la bangsi la so pu taxi non la bangso lam klardak pen ka chini ponji phan la daga hawarong atum han mane klardak lam ka chini poni phan ili tungar pon susana lasi labang so kenel ningkan ko an bag dulo na banai tangke ninkan ke bag dulu lah so ke ba kenel ke banta ta non puta lang ta asapu talong lila te labang so kenel belek nang litum la ang song alang mate la RV
alang pen bahere nang litung kupini nang litorong son buring pini lasana facility pini doma. thang ya tawe boring tawe thang tawe matru la angsong ko an ma chalo pela indi jitu la nala la so polang nang li bon pu ko an ni tumrong asorta dam chi hok ko an ni lo chi hok pro lo long pu po ja lo la si la so alang long pu ta ni kan kebak dulu muthapa alang talong le delu non an talong le la so la in talong le la Piningan mane ningkan kebak dudi la so la kinelang bonai tang bo tami piningan tami pini an tami labang so lang long le lang di long le la te labang so nang litum labang so alang kawi pena joini mane kasik sak banget hi piglu gini thek piglu siksak to ekdom non madu dim lo arong ke chiliwar long ada tada nitum utot phlok pet area ke la chilida no anda jawar no len anta kring phun sidula di te labang so aputhak nang litum nang li hin ben kopini ki pupon je son do ma labang so kenel jitu aro elang wedelo ta si kenel isi nang litum ha nang litum labang so kenel lang li pe nang litum ko ane ning je thilo je aro ya we ning kan phasa me labang so kenel lang long pe nang litum sa su sai ka chiti ki phana sa ko kerap doji mane ki labang so nang litum ka ane ning chi the do pon lo ke di dulu non labang so ning ka chi the bang ke awedet ason si nang litum man de lo di athe aweden mane lang nang li di de lo ke di ti labang so puthak nang litum kupini kan nang lihin kan ba labang so arong arat pen kupini kan ji ponia sondoma kaninge ji bangala lo athe mone laso alanga na paligi phanke ili tumlong la langfer keba herilo MEC pen chenglok pela irrigation pen laso anala bangke la langtan pi phanke nang lang nang po la penge ituma karbeng long pen CM do tuliram ronghang la hai tumsi mone than pon keba lang pon pami nang po lamati ke lang pon lang pami pen ni lang ne kapalong ji phanke na chuning di panik lo ke ni tum penge la chuning ri mone la long nang po labang so alang teng selam de rapi hin na hidiana thu kenel selam ponlo bonta labang so kenel thang ale kavidera sonsi thek ponlong athema akenel le dosita alang long le pulote dosita kopia le dolang pusi rara tumpen ningji ponthu lasi bangso puthak KAAC kacharia tumla pen irrigation asai ka mahin pen langdam thura puthot kodak se ka selam kichok che ke doma bangso puthak langpen puthot rara phan selam pi ponthu pen rara tuma phan ale palong sonte sai ka chutikia rara tuma phan ali doji bolong komaji pen bel sonterang karbiang long lai Putunia hawar ke do rong pliara ratum pen chelangsi isi lo ka charlia hin COVID-19 na puthak pen danglok ove ki miatum ke theang la pen ke mesena to war ke dam thek je phanpura den terang Putuni LP school a hemalong cherok to amai padopon Mahamaya constituency ka parlo Jasemet Putuni mate nijang nurak anglongari ke do babuti teronarong Putuni teronarong den terang arong lapen mensing ingleng arong larong pli arong araratum chelangsi rong ruparlo lo kacharle ahin COVID-19 pendanglok ovi kimiatum kedo kethaga hin pendanglok rong rup kapaklar ponang ja phuthak ECRC krum cherok tokamai padopon bangso cherok toka sai kedeng amai thorom lapen kheyalam chipupon pe pin pensi sai deng ponlo Maya long alohi sarpua man pen Mahamaya constituency long BJP asong pen MEC election ki thordun chenga bangphu mate samilang so BLCC block chairman Sorat Singh Teron denarong bazar committee amai phu Joy Singh Kro pherangke Moniram Timung rat cyclem bang bathe bependanglok ki ong dungatum chetong dun kardom karbing long life kelang ratum don pinil tum karbing long life team pen ladak den terang arong sidolo putuni den terang arong ladak jasemet non COVID-19 labangso abur kang tangrak labangso awareness program mate rong ang bong kosong sikaching thur nangji ma lo chali pen chenglok kitu ke thak pen chenglok society kosong si pangtang pon nangji ma lahai alam pen cherok tokamai mate isi awareness lang litum labangso mai deng pon lo lapen labangso putuni dag dan terang arong radag rong plinedo labangso arong alang litum ko ana ningkan pelone dag nang seng labangke punorang ang long ari masih dolo lasi labangso arong ko ana ningkan penong ke seng lo ne pen koson pendong lo ne alang litum penangan kisun ke boy alam ku thak ustame pini labangso rong pli arara tum ching room si rong asal mekara sam pen chenglok ladak dhoromo alam chipu pepin pen XYZ kadu we ching room pet pen si pini labangso me pachun ponlo lasi
Cerok tok amaya long putunia habar kido rong pli arong arara tumaphan kosonsi kemisen atobar ke japon ang jima bangso putak jethan pon lepen hako phusar phisara kaya hot alamo setami rara tumaphan klar dakpen than pachini pon lapenan parta bangso habar arara tum akisung alama putakta pherangkia thengnu nang pachini pon thu 19 laso awareness siklem pon atheke COVID-19 ko sonsi itum kesung kecipa job nai mapu laso pen kuthak ni tum singkaya apen import dip lamak pini kicheron pondulo apen na ni tum la rong pi angbang thek sung krung isiala ma ke ni tum are barim piglo laso school la ke 1972 si established lo laso established pulote ni tum munai 2023 nikan an ma ke ni tum nikan phokep ta ke chok lo laso frang sini tu ngeda school dolo laso frang school do pute ni tu ke se islam nikan pharua batani tu nasorong dolo ta pinian tani tu make ali puduli longle apen dengo ku establish ke ni tu ma fisara ahura din nasi ni tu pusara mena masi den lo laso den enamen si pini ni tu dena rong takiman lo apen ni tu dak den terang tak manlo putuni penge putuni tum dak border masih hasut combination kuri masih putuni den terang LP school kula sonsi bunai der lo labang so cerok to amai ke deng pona hut setami sarkar pen kapathik pon COVID-19 arona tang ateng pen si sai deng pon si mesen pen pajut pon lo coronavirus labang so bur kang tangkring labang so kecipa jok nangji awareness pen chenglok pen nang an education quality pen chenglok rong ru riso jang duman ko sonsi paching thur pon nangji ma la pen mekara sa rong asar tum ko sonsi rong japon lin nai ma kang thir et pen ko sonsi ke duga thak nangji ma lai puthak ang ton pen alang litum pini labang so isia sik krung la pen isia thipi en ponsi alang litum labang so rong pri ara tum chingrum si pini labang so awareness amai pachun ponlo lapen protokol setting COVID-19 labang so protokol setting pini lalang litum sisteme aporting pen labang so main sisteme paju ponlo dena rong ben bikrom teron karbiang nong live kedam tang bosik ni phai kep arni chinthong constituency angkang chinthong lemspen raraphan sangkiron ponahut chinthong BJP local committee hin pen sangkipi kiplak ke do ko phuthak chekroi dun thek thepusi rara sai klembang a visit kropen pangdak pon Aho, kedam tang bosik ni phai kep arni chinthong constituency arlu chinthong lemspen COVID-19 awura krema porahut raratum kangchir kelang itpen dudidet nang jipura sangkeron padoponlo bonta kaprek a constituency along keron ason kalidatsi rachare asong angbong kiplak ason dokoklo ahogalam pudamlote BJP asong atum ansi an cholong chot nang jipu chinthong BJP local committee atum kamatha lokpena jok BJP asong aphan chot si sangcheron poncho jipu si BJP klembang phu ningje ponlo ye BJP phan ke kroe tum phanan sinon mat ke nil tum pi ponchot lai lan chot ye BJP phan ke kroe tum phanan sinon mat ke nil tum pi ponchot lai lan chot bangso phuthak inut rara sai klem bangphu avijit khroa hinpen ningkang samse chepaklang ponsi non rat kisunga porahut nangki BJP nangke Congress APHLC lapen nangki ASDC pu chipu nang nei pusi khroa sang hopen ningjepon Athinon coronavirus kisunga porhut yongsi lason ceparong nang di ke BJP nang di ke Congress nang di ke PSOC son ceparong te nake ceplang pelu athe anu tinda kisunga por nasi kisunga por pula te anu tinda cerap ni asap sop sita pacetang kru ni nasi ake hai produbang PM sar ke hai nang li ke non apor kisunga por ke lason mate nang ni kinut karbing lo IM lo mate chinthong IM puja kilut nang ni nut karbing IM lo por lasi asup putai pan lang doni kru ta je kadu ka be arab chinthong arab do an sitame laso sang asap sop sitame long through ini lapen chinthong arab tu sung sidet ni mene kangchir kan sung sidet ni okay nilhin nang kachuning rilo athe nona pora hot corona vura jok det piadang amatsi kisung che phoplang lo nona pora hoda bangke lapuson kache plaga bangke chokche lasi bangso phuthak chinthong MSC mate KAAC EM prodip rongpia hinpen kelang chari dunja phansi crossang hopen kachuning ri padu ponthu
Tini paklang doni kila ke ala kintong konstituensi lo. Mate sang kero nalam asap su lam kiklang do. Karbinong live akhirnya langsung nili deh teko. Itu ada kiklang emang ke party mate kapre party ban ke sang pipon pe pusi kiklang do. Mate BJP abokor satum langsung mare kintong la BJP bokor satum la langsung jika ni panja kapre party mate BJP o pen kapre katum sang pipon pe pusi kaninje pondo. Lasin nilihin ben ke so bangke kikoi donde lakan lasona bangke claim pon pidat ni pumang si nini dan makapon. News Report, Karbi Anglong Live. Pini prime time berta ke lapon si Kang Tonilo.